Audio Jungle. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ ꯅꯣꯅꯦꯗ꯫ Assam Rifle ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯅꯦꯗ ꯂꯩꯕ volunteers ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯤꯡ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡ 1 ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯟꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ, ꯁꯨꯛꯆꯠ ꯆꯠꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯡ 1 ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯟꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ ꯅꯣꯅꯦꯗ꯫ Asei date 22 khou ni kaluai dana zaeng ni naimei swna takaina bam tuang the, ban UNC rui langloumei tuang ban khou asei Luangkau village chairman, secretary, khatni RNCM tuang president, Luphuam tuang president, secretary, youth tuang, khatni baibaihmei tuang wing zaeng rui student union meic guayna guanglou lana UNC tuang ban di hei meic guayna machuanglouna aram Luangkaumei leaders guay guang dungcna bam tuang the. Kumna ataw bam gaymei gari asak hei tat ni twmei hei allow swlou tu mak nga ataw hei ban luai mak san athuan phau hei dingna bam tuang the. Kumna asei hei ni ranchina aram Luangkau khou hei leaders guay hei kumna ban hei takaina bam tuang the, kandihmei guay ruina nuh mak ge twmei khou ta aram ni kumna phingna meic guayna chang hei thatna dungc bam tuang the. Kumna meic guayna rui thaylou khang mi tuang khou ban de twna tat patmei nunc de tu nuh mak ge twmei hei aram Luangkau khou ni tanmei tuang hei kumna village chairman, authority, RNCM president, youth Luphuam meic guayna mi hei machuang ngan taw dungcna bam tuang the. Hei meic guayna thaylou khang mata khatna swna video clip hei namlou tuang the. Thank you the. Audio Jungle.